Ахуырады кусджыты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн институты ацыд ахсджиаг мадзал. Республикӕйы профцӕдисон змӕлдыл сӕххӕст 105 азы. Юбилейы бонмӕ снысан кодтой тымбыл стол. Ныхас цыд ахуырады райрӕзтыл. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты хатдзӕгтӕ скодтой Цӕлыккаты Нинӕйы номыл ӕркастӕн дӕр. Йӕ архайджытӕ райдайӕн кълӕсты аст ахуыргӕнӕджы республикӕйы ӕппӕт районтӕй. Аргъ сын кодта профессионалон жюри. Ӕркасты фӕлгӕты хъуыди равдисын ахуырады нырыккон гӕнӕнтӕ ӕмӕ гом урок скӕнын. Уӕлахиздзаутӕ райстой дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Наши учителя, участвуя в этих конкурсах, как правило, потом очень быстро их обращают на них внимание, очень быстро начинают свой карьерный рост. И это, конечно же, для молодых учителей хорошее подспорье заявить о себе, сделать новый шаг в своей профессиональной деятельности, в своем профессиональном росте. Это опыт, это новые знакомства, это новые достижения. Не только показать себя, но и научиться чему-то новому. Это важно для учителя, потому что мы никогда не должны останавливаться на достигнутом, а идти только вперед.